Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Ka moso Lunabelle o tlile go bua ka batlhokomedi ba diphologolo tsa naga kwa sekolong. Bothata ke gore ga itse go le gontsi ka batlhokomedi ba diphologolo tsa naga. O tla dira jang? Gongwe ditsala tsa gagwe kwa Woodlands di ka thusa. A re tshepe jalo. Dumela Re Om, ke itumetse thata go etela Woodlands gompieno. O tsogile jang Re Om? Dumela Lunabelle, ke tsogile sentle gape ke itumeletse go go bona gape. O ntse o ya jang? Ke tshwenyegile Re Om. Keng se se go tshwenyang ngwanake? Re Om, ke tshwanetse go bua ka batlhokomedi ba diphologolo tse tlhaga kwa sekolong. Ga ke se gore ke bue ka eng ka ga bona. Ke akanya gore ke a itse gore ke mang a ka go thusang. Ke mang Re Om? Ke tla go naya lesedinyana. Ke mang mo Woodlands yo o dirisang bokgoni bo batlhokomedi ba diphologolo tsa naga ba bo dirisang, jaaka go itse dijalo, diphologolo le go latela methala. Ke Nkwe. Nkwe ke motlhokomedi wa diphologolo tsa naga yo monnye. E tshwanetse ya bo e le Nkwe. O nnefile, jaanong tsamaya o ye go batla Nkwe. Go siame Re Om, ke ile. Ga go pelaelo epe se ke metlhala ya phologolo. Potso ke gore ke phologolo efe? Nkwe, motlhokomedi wa diphologolo tsa naga yo ke batlang go mmona. Nnyaya tlhe Lunabelle, o se dire jalo. Ke dirileng? O ntshositse ke ntse ke nanabela sengwe. Ntshwarele Nkwe, ke ne ke sa itse gore o nanabela sengwe. Ke tla kgona go se nanabela sentle fa nka se bona. Ke a bona, fela ke eng seo o se nanabelang Nkwe? Ga ke itse, ke akanya gore ke Nkwe. Nkwe, Ka gongwe e latlhegile. Lebelela metlhala e, mme o mpolelele gore a ga se metlhala ya Nkwe. motlhala? Ke eng motlhala? A o bona se Lunabelle? Se ke motlhala. Ke eng seo? Metlhala e tlogelwa ke phologolo mo fatshe fa e tsamaya. Seo se a gakgamatsa. Jaanong nna motlhokomedi wa diphologolo tsa naga ye monnye ke kgona go latela metlhala ya diphologolo. Seo se a gakgamatsa. Ee, Jaanong o itse jang gore motlhala o ke wa Nkwe? o lebega jaaka motlhala wa katse. Nkwe ke leloko la losika lwa dikatse. Jaanong motlhala o ke wa Nkwe. Ha Nkwe, o ithutile ka dilo tsotlhe tse. Kwa sekolong sa batlhokomedi ba diphologolo tsa naga ba bannye. Ruri, ke reditse. Ke tla go bolelela tse ding fa ntse re latela motlhala. Re tshwanetse go batlisisa gore ke phologolo e feng. A re ye Lunabelle. Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya.
a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Ka batlhokomedi ba diphologolo tsa naga. Lunabel, mo Afrika Borwa re na le mefuta e le mentsi ya dijalo le diphologolo. Batlhokomedi ba diphologolo tsa naga ba tshwanetse go itse tsotlhe ka ga dijalo, ditlhare le diphologolo gore ba kgone go di tlhokomela. Seo se itumedisa. Re tshwanetse re itse gore dijalo le ditlhare dife di rata go golela mo go ntseng jang. Goreng? Dijalo tse dingwe di tlhoka metsi a mantsi go feta tse dingwe jaaka di-pineapple. Di-pineapple di gola mo go nang le metsi a mantsi. Ruri! Setlhare sa mmitlwa e leng acacia ga se tlhoke metsi a mantsi, se golela mo go omileng. Ditlhare tsa mmitlwa? Ke ditlhare tse ntle tsa Aforika. Di direla diphologolo meriti fa letsatsi le fisa, le dinonyane di dira dintlhaga mo go tsone. Ditlhare tse di botlhokwa. Ke kopa mpolelele tse dingwe. Rona batlhokomedi ba diphologolo tsa naga re netefatsa gore re tlose dijalo le ditlhare tse e seng tsa Aforika Borwa ka gore di utlwiswa dijalo tsa Aforika Borwa botlhoko. O mogaka. Ke a leboga. Ke santse ke le motlhokomedi wa diphologolo tsa naga o monnye. Ke tshwanetse ke ithute go le gontsi. A re ye Lunabel, a re latele motlhala. Re setse re la gaufi le go tshwara nkwe e. Ke santse ke sa dumele gore metlhala e ke ya nkwe. Metlhala e ke ya nkwe, a re ye. Tlhokomela diphologolo ka go di sireletsa mo malwetseng. Re di tshelela metsi mo mafelong a tsona a go nwa metsi fa go na le komelelo. Seo se makatsa. Re bala le diphologolo gore re itse gore di kae ka palo. Fa di le dintsi thata mo lefelong le le lengwe, re tshwanetse re di fokoletse kwa lefelong le lengwe. Seo se itumedisa. Selo se se botlhokwa thata se re se dirang ke go sireletsa diphologolo kgatlhanong le magodu a di utlwisang botlhoko. Re sireletsa ditshukudu, ditlou le diphologolo tse dingwe. Ruri batlhokomedi ba diphologolo tsa naga ke bagaka. Ke a leboga Lunabel. Jaanong a re boele mo motlhaleng. Nkwe e ga e kitla e re tshabela. A re ye Lunabel. Nkwe? Ga ke dumele gore metlhala e ke ya nkwe. Metlhala e ke ya nkwe e latlhegileng. A re ye. Re tla bona. Re atametse. Emma, Keng jaanong? go na le phologolo e nngwe jaanong. Ke bona metlhala e mengwe. Nkwe e setse e tsamaya le phologolo e nngwe e roleng ditlhako. Nkwe? A o lemogela gore re boetse mo re simolotseng go latela nkwe e o e belaelang, mme o mpoleletse le gore ke metlhala ya nkwe? Ka nnete, seo se a mmakatsa. Nkwe eo e dukulogile lefelo le. Jaanong e kae? Nkwe, metlhala e mangwe e ke yaka. Bona, ke rwele ditlhako. Jaanong metlhala e ya nkwe yona ke ya ga mang? Ke ya gago, Nkwe. Metlhala e ke ya gago. O ntse o latela metlhala ya gago. Mme fela metlhala e ke ya nkwe. Ke ya nkwe. Nkwe a ke re
o leloko la loseka la dikatse. Oh! Ruri ke nkwe e tshegisang. Lunabel, a o ithutile go le gontsi ka batlhokomedi ba diphologolo tsa naga. Re ke ithutile gore batlhokomedi ba diphologolo tsa naga ba sireletsa dijalo le ditlhare le diphologolo, ba boloka tlhago ya rona mo Aforika Borwa gore re kgone bontle ba Aforika Borwa. Go a itumedisa. A go sengwe gape. Nkwe o ne a timeletswe ke metlhala ya gagwe, a ithaya a re ke phologolo e nngwe. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am